Kaitolo sono hobo hamzago borom boro sungbo haino kaitono hamzak thai te bini kok nawi tong thai bono respect borom ro thai tangi hinke jeng jesek pano siu renggo hundi chini sima rengma abo kaito sia hanmani aboni slaipan kisako so aboni bagino jesek pano nang osungsaro position kaham sinai rungnai pano ngi tong rasidang okay kaito nono hamzago borom ro nang sitra nang hamyat deise tabu jeng kaitor kaham no busuk borom respect ro thai busuk kiri thai busuk kok na thai bini haleluya jeng kok na layan phaidi jeng borom respect layan phaidi aw kobongma chai khlaijak tongo piaba tabu kubuyo kahamo hamsa jago okay acha ya fasingo thangai jeng kaitor tai lasima singsa khlailaliya tabu bebak samung bebak yapri kaitor mungkusane bagi simi sing sita amen.